Teman-teman, masih ingat ya kasus kematian bayi akibat diberi obat batuk pilek oleh orang tuanya? Saya juga pernah dapat pertanyaan dari pasien, kok anak saya sering banget sih batuk pilek, Dok? Nah, teman-teman, anak-anak umumnya akan mengalami 6-8 kali batuk pilek setiap tahun. 10-15% anak bahkan akan batuk pilek 12 kali setiap tahun. Kejadiannya akan menurun seiring bertambah usia menjadi 2-3 kali batuk per tahun. Apakah perlu antibiotik? Sebuah studi melibatkan 203 anak yang mengalami demam dan gejala infeksi saluran napas. 49,3% dari anak-anak tersebut mendapatkan antibiotik, di mana 66,5% antibiotik tersebut diresepkan oleh tenaga kesehatan yang seharusnya tidak perlu. Penggunaan antibiotik berlebihan ini akan meningkatkan resistensi antimikroba. Mengapa anak saya bisa batuk pilek? Nah, penyebab batuk pilek yang sering pada anak itu adalah pertama common cold atau selesma, faringitis akut atau sinusitis